Hello, sopi u le naote, dam a hinkho naman jing u hinam, kei jong kadam jingin. Tuni hin, thilha thusim khat ana ngaikhom kit u hitin. Thilha thusim ingaikhom ding u chu ahile, Thinglhanga kaloipa Pote khoa kachena kiti ahi. Tun, athusim langa ana lut kit tau hite. Gamleng chule gamlah dunga vale hi keima thanopna lamtah khat ahi toh kilhon a chun, kaloipan apute in thinglhang langa chekhompi dinga chun eitem tan ahile kei jong thinglhang lam che ding chu kathanopna lamtah ahi jeh chun kana nomin ajing a chun kache pai lhon tan ahi. Kachena hun kaloipa Pote kho chu mol ni le thum lang akilep jeh chun gari jong ana lhung jou lou ahi. Hichun, ichan gei ham khat chu gari lama chun kana che lhonin ahi. Kho khat kahin phah uva chun driver pan gari aban kalbe theilou ding ahitai ati phat na chun, keini jong kakum lhonin keng a chun kache lhon tan ahi. Kachena ding mun chu mol ni le thum akilep keu hilouva chun, alhang pumpi chu gammang lah ngen ahi kit in, keima thanopna lamtah khat chu ahi kit in ahi. Hichun, kahung phei phei lhon tan ahile, kho jong ahung thim kigo pan tan ahi. Kho ahung thim cheh cheh le jan a ganhing ham beh kija ding ham kiti chu alhangpi a chun athip chet jingin, ima jong akija pon ahi. Kaloipa ma chu mi meisan ahi jeh chun, toh tu koma chun muthim lah a po chun kakisel jin, abang le song khat kalan, mun khat chu chu lah chun kasep jin, kaneh eng bol jin, ama kicha chu kin jong thanopnan kanei jin ahi. Kahung phei phei lhonin ahile, jingkah a pat na gari chunga akitou toh keng lama lampi akijot chu katha hun ahung chol lhon phat na chun, thingphung lentah khat noi a chun katou lhon tan ahi. Kaloipa chun mei khet ahin poh a chun, mei ahin tih tan ahile kin jong ti ding thing ho kachomin kahin tih pan tan ahi. Mei kahin tih kong lhon le kaloipa jong chu akichatna a kon a chun amaiso ahung hoidom tan ahi. Hichun lampi kah neh dinga kahin kipoh lhon neh thei ho chu kaneh lhonin, kakihoulim lhonin ahile, kakihoulim nop laitah a chun, agal lam a kon a chun thil khat ahung hamin ahi. Aham chu gammang lah jouse chu akithong jingin ahi. Hichun thil ham chu gancha hi dinga chun katahsan tapon ahi. Alangkhat a kaloipa akichat val phat na chun kin jong akichat louna dinga chun sumbupi ahibouve tin, akichat louna dinga chun kasei tan ahi. Thil umdan chu kavet le dih kasah talou jeh chun, kaphone kaladoh in pung kavet in ahile, pung 1 makhai bou ahi nalaiyin ahi. Hichun, kaloipa akichat val jeh chun, meipang a chun lupna kasempeh in, kakicholsah tan ahi. Khovahna ding chu avat nalai jeh chun, khovah masang ngei a mei akon jingna dinga chun, thing ho kachom khom khom in, katih in ahile thing ho anai lama um ho chu kachom chai gam tan ahi. Pung chu lah kavet kit le pung 3 ana val bep min ahi. Hichun thingbong ho chu kachom khom khom ho chu abona katih khom in, mei ahung ha kon pet na chun, mei vah chun, akho phat na chen a thing ti ding ho lah chun kache tan ahile, thing tampi kahin chom khom man in ahi. Kinungle ding kati a kanung kihei le, kamei tina kom a chun, numei ham pasal ham jong kihe theilou khop ma um mi khat chu ana vah lele in ahi. Mei kiti jeh a kaloipa kom anailut ngam lou chu kahet phat na chun kei jong tija pum a chun thingphung nunga kakisel in, kuhthim a chun aumchan chu kavet in ahile, kamei ti chu ahung nem cheh cheh tan, mei chu ati popo le, eibolchah ding chu kahet phat na chun, pasal chapa tin, Pathen la chohthen a chun kasah in mei kitina lang chu kadel jing tan ahile, hiche mihem tabang chun eimumu a chun achop chu mol lem a chun achom galkai paipai tan ahi. Hichun kalasah toh kapen tho ajeh chun, kaloipa chu ahung khang in, ipi jeh a kapen a la kasah ham jong eidong louva chun, kathingpoh ho chu eihung dop hu in, kakiti khovah lhon tan ahi. Jingkhu ahung vah lhah ding kon a chun, kichol man louva chun kakipatdoh pai lhon in, apute kho chu lhun pai ding ti lungthim neitah a chun kino them a chun lampi kahin jotpi tan ahi. Lamjot pum a chun kahung kheu limlim lhon tan ahile, kaloipa chun kakoma, Bai, bai, jan hi kamang chu kasei nom e, ahin tin, ken jong, Sei tong o bai, katin ahile ahin seiyin, Jan hi kamang chu akidang e, jan hi ka imutna don tah a chun kana imu in, kanung lam chu avot the thu jingin ahi. Chule mi khat ading bangin jong kahe e. Kinung hi avet ding katile kapum a chun kachat jou pon. Nang nahung pen a la nahin sah phat na chun kahung khah bep ahi e, ahin tin ahile, jan nilhah a chu kaloipa chu imu hilou a, hiche tilha chun alhim ngai hiding ahi chu kahin hetan ahi. Ahivang a chun kaloipa kahetsah pon. Kaloipa koma chun, Hiche tobang mang chu mangchavai ahi bouve, tin imalou them khun kadonbutpi in ahi. Hichun kahung hung lhon le mol ni lang chu kahin lepdoh lhon tan ahi. Van kavet le nisa la lhum got a, hichun khothim masang ngei a apute kho chu lhun ding ngaitonan kino them a chun lam chu kahin jotpi kit tan ahile, mol le kaphah lhon a chun kho athim tan ahi. Mol chunga kon a chun apute kho chu akigalmu tan ahi. Ahin gamla agi den kit ding chu nilhah masa a akitoh tobang chu akitoh kit ding katahsan jeh chun, kichol louva chun apute kho lhun paipai ding chu kangaito tan ahi. Hichun kahung suhsuh lhon le nilhah masa a thilham gin kija chu anai thim a chun akija tan ahi. Hichun meiti kit ding chu kalunga bou aum tan, chuphat na chun ka phone flash kavah in, thing kahol le vangphat umtah a chun ka umna mun lhon chu chah thing leila ana hin ahi. Hichun abah ho chu kaheh bong lhon in, mei a kahal lhon in kaloipa toh khat khat kakichoi lhon in kahung phei lhon tan ahi. Chah thing chu thao ajao jeh chun akon jong ahat in, akong jong akong sot in ahi. Kahung phei phei lhon le meivah a kon a chun agal lama naosen tola toi thei tiltil khat kamu lhon in ahi. Hichun kaloipan, Mihem ahipoi, ahin ti nong jel tan ahile ken jong, Mihem hinante, katin, ol ol a chun kanai phei phei in ahile, akhup a akithola ajam chu gollhang ho lhaisang a chun ahat jo tan ahi. Hichun kaloipa chun, Jam tate, atin, ahung jam jing le ken jong anung chu kadel in kahin jampi tan ahi. Kahung jam jam lhon le kanung lang lhon chu ahung poh lah lah jing tan ahi. Hichun akhoh ama a chun kaloipa chu ajam toh kom a chun kinung hei a agah vet le, Vo henu, ima seilouva apen toh alhai atho chu ahat chom lheh jingin ahi. Hichun angam jep kakitin, kei jong alhai toh kom a chun kakinung hei a kavet le, hiche naosen chu dangset jing, amit gei la vomdup jing, akhut jong chu asao dandan chu, akeng jong asao dandan chu tol a ahin kaitho in, eihin del lhon lhon chu ahat lheh jingin ahi. Achunglam kavet le nilhah masa a kana mu thilha chu thingbah khat a pat thingbah khat achom in, kanung lhon a chun eihin del lhon in ahi. Hichun kichat man a chun kamei choi chu kanung lama ajat toh ajam kakop tho jing lhon tan ahi. Jan noi a mol chunga kona meikong kideh a hung kijam suh chu thil nom vang ahipoi e. Kahung jam jam lhon le khosung kaphah ding kon lhon a chun hiche thilha naosen chu toh nilhah masa a kana mu thilha chu ahung pen lhon chu mol ho chu alhang lhang a chun akithong jingin ahi. Thumvei kinon tah a apen jouva chun eidalha lhon tan ahi. Keini jong kahung jam jam lhon le khosung chu kapha lhon tan ahi. Hichun khosunga kot jouse chu kabeh toh kakiu lhon toh, ipi kabol lhon vang a chun koiman kot eihung honpeh lhon tapon ahi. Hichun mei katih beh lhon in khosung lai a chun katou khovah lhon tan ahi. Mei katih lhon a katou lhon chu jan ni imalou tobang kahi lhon jeh chun kalel val jing lhon in hetman louva chun kani lhon a chun kana imu lhu lhon tan ahi. Kho hung vah lhah a chun khomiten polanga kalup lhon chu eimu tauvin, kalim lhon chu avet uleh kalel lhon toh ahile kadup lha jing lhon in ahi. Hichun alah uva chun gollhang khat ahungin eihung sukhang lhon in insung khat a eipuilut lhon tan ahi. Hiche gollhang pa chun koi kahi lhon a, hoilai a kona kahung lhon a, chule khosunga ipi nahung bol lhon ham tin eidong lhon tan ahile, keinin jong kahung kondohna le khosunga kapute in a kahung hon ahi kati hunin kaloipa chun apu min chu agah sei le gollhangpa chun apute in chan gei chun eihung thah hon tan ahi. Hichun kaloipa apu chun kaloipa amumu a chun akipah lheh jingin insunga eikou lut hunin eikisil thengset sah hunin ahcha eithapeh hunin eineh sah hon tan ahi. Kaneh jou uva chun inmai a kem kido chunga chun katou hunin apu toh chun kahung kihoulim lim uleh hiche kahung na gamla phatlou dan ho chu ahin seidoh tan ahi. Hiche gamla chu aphatlou jeh a chu khosung mipiten lamlhahna in hilai mun chu mang talouva chun mun chom khat joh ana mang tauvin ahi. Hichun apu in aseina a chun kum ni masang a chun hilai mun a chu gunda hon khol a hung nupi khat le acha chu ana lamtin un, nupinu chu asuse uvin chujouva chun acha toh ani hun a chun athat uvin adalha tauvin ahi. Hiche chu gollhang hon agamudoh uvin thise ahijeh chun khosunga polut louva chun gamla a chun haosa upa ho chule houlamkai ho hetsah talouva chun amaho chun ana vuidoh paipai tauvin ahi. Hiche nilhah a pat a chun mol chu alhangin mi pen gin akija pan tan ahi. Abang le thing chunga atou pet pou lhavah a kon a chun khosung miten ana mu jin ahi. Hitia aum jing phat a chun khosung mite mun chom a jong pot ngam talou chule jan jongle koima pot ngam talouva aum phat uva chun lamkai ho akihoukhom uvin gamla nupinu kivuina a lhahna phatan ganei ute ahiloule thip taponte ti ati uvin ajing jingkah chun akipatdoh uvin lhahna phatan aganei un ahung kile tauvin ahi. Hiche abol jou u nini ham chu athip chet tan khosung miho jong alung u akipah dom tan ahi. Hichun nilhah khat jan sot nung ahin khosung gollhang pasal khat hi ajolnu te in a konin in lam jona ahung pot jouva chun in alhun masangin khopam a chapang khat akichep chu agalmu in ahi. Hichun aman jong tutah a koi chapang tin akoma agache in avet le naosen ahi nalai jeh chun houpi thei ahilou jeh a chun akoma anu um em tin ave lele in ahile koima amu tapon ahi. Hiphat a chun pasalpa jong chu in a kipom phei intin naosen holmo thu ahung kisei khah khah le anu koma kithahpi kit tante tin naosen chu ahin pomin ahile naosen chu avot thet jingin ahi. Pasalpa jong chu dam asah hinte atin kino tah a in lama dinga ahin pom phei le a in phah masang hon a chun tol a thil kikai gin khat ajah jah phat a chun agah vet le hiche naosen chu akhut akeng ana sao jen jun in tol a chun ana kai in ahi. Hichun naosen mai chu vei ngam talouva chun tol a chun asep lheh in a in lam delin thi jam a chun ahung jam tan ahi. Ajinga thilto asei jou a pat a chun athah betna hiche thilha nu chutoh naosen chu alang pat kit lhon tan chule khosunga athah beh a kichatna ahung kondoh kit tan ahi. Hiche nia pat a chun khosunga pat apot ding jousen lampi chom kaho pan jiu ahitai tia asei phat a chun kagel le jan hin nilhah a kot beng chu thilha ahisah jeh uva ahon lou u chu kahin hedoh tan ahi. Alangkhat a kaloipa kavet le apu thusei chu mitlum pilpil in angai in ahi. Kaloipa hi ahile mi meisan tah ahi vanga thilha thusim ana ngai a ngainom ho khu ahi. Hichun kin jong apu chu gamleng a nache jiu vem tia kadoh le henge kache jiu ve tin asachan ji nalhang u jong chu gal a pat a chun eivetsah in ahi. Asachan ji nau vang chu gamvang agamla lheh jingin ahi. Kaloipan gamla che thanom mi kahi chu apu aseipeh in ahile apu chun jingle gamlenga che dingin kigo lhon tan eiti hun a chun kei jong kathanop toh kakipah lheh in ahi. Hiche nilhah chun polanga mei kakiti uvin katou khom un ahile apu chun jinga gamlenga nache phat ule nahet ding khat chule naheilou hel ding khat kasei ding kimelchih jing lhon in atin ahi. Gamla nache phat ule nachang cheh a gamla noiya nalhat lou hel diu ahi. Itiham khat a nachang cheh a nalhat khah uva nakiholmo to ule osangin kikou to hih uvin chule umkhom jing uvin lang khothim masangin buh kison un lang mei kiti khovah un chule jan phat le nakomna vela ipi gamsa hihen lang ipi gancha ham gin ja jong leu chun, akap dinga napotdoh lou hel diu ahi, tin eivailhah lhon tan ahi. Ajing jingkah chun apu chun cartridge, double barrel ni toh, achang tampi toh ahin choidoh in khat cheh a chun eipe lhon tan ahi. Kakilhonpi lhon dinga amasa a kapu te in a eihung thah gollhang pa chu kakilhonpi lhon dinga chun eihin solpeh lhon tan ahi. Ajeh chu hiche gollhang pa chu sakap them gamla a aning akah ahet chule keini vengtup dinga eihin solpeh lhon ahi. Kathum uva chun meithal kakichoi cheh u chu kavet le katha amo nopnop jing tan ahi. Kichatna jouse haimil a chun thanopna lam joh a chun kadim tan, chikal kangah lel lheh jing tan ahi. Hichun kapot masang uva chun kaloipa pi chun taona phatan eimanpeh lhon in eivailhah lhon tan ahi. Kapoh ding ho sese chu kakisuhtup uvin kakipandoh tauvin ahi. Thinglhang lang ahijeh chun mun jouse chu gamthip gamang lah ngen ahi jing e. Sachana ding mun kajot tokop uva chun mun ho chu kave phei peh lhon in ahile, gam le lhang ho anop dandan chu mihem khat cha cheng aumlou chu kidang kasa mama in ahi. Chuphat na chun kakilhonpi lhon pa koma chun kaga dongin, He u, ipi dinga hibang gamnom a koima chenglou ham, tia kadoh le, namu theilou vangin mi acheng e, ahin ti a chun ipi aseina ham chu kamandoh pai lhon ngal tan ahi. Hetthei dingin kisei le, angah ahiloule anei um ahi. Kakal kal u le mun acham lai khat kahin pha tauvin ahi. Hiche kakilhonpi lhon pa chun, nalel lhon val le chomkhat ikichol diu ham, tin eihin doh lhon a chun, akithanop val jeh chun lel jong akihe tapon, che paipai taute kati lhon in kache paipai tauvin ahi. Mol chung lah ngen a kikal ahi jeh chun mun sang thim khat na kaldohna ding khat chu ahung um kit tan. Hichu kakaldoh doh uva chun nisa lhum ding lang kon ahitan ahi. Kaga kaldoh doh le vo henu gamlah kiti jongle gamlah mongmong agimnei dandan jong chu hiche gamlah sung lang chu athim lha jingin ahi. Hichun kakilhonpi lhon pa chun, hilai a pat sa ihin chan to peh ding u ahitai. Nameichang hun kihet lhon in lang, kaosan koi lhon in lang, ahivangin nakhut hun chu akapna ding trigger a chun koi lhon hih in, gamnei aum jeh in khutsoi jong aum nom e, tin keini jong meipum chu kakidop lhon in gamlah chu ol ol a chun kahin juilut tauvin ahi. Hiche gamlah chu alet dandan chu vacha ham ho jong iko chi leuva akija jin ahi. Kahung phei phei u le thingphung lentah khat alhu kom a chun ka-op uvin ahi. Aga lang a chun tui akiveina khat aumin ahi. Hilai mun a chu gancha ho tui donna ahung phat le kap ding tia chu ei-oppi lhon tan ahi. Chomkhat setpi kanga jou uva chun sakhi khat ahungin ahi. Ahung lam chu koiman kana mudoh pouvin, kaloipa chun ahin mu a chun athanom val hintin, sakhi kamu e tia ahung pen le sakhi chu asukichah in ajam tan ahi. Kho chu lah thim ding ahi phat na chun agal lama mun cham lai khat na buh kakisun un, mei kati un, neh ding kakisem pan tauvin ahi. Kabui kah lah uva chun kho chu ana jing lha tan ahi. Kho hung thim thim a chun gamlah a chun ham ajat jat ahung kija pan tan ahi. Abang le kakom kavel u chu gancha chalou gin pou, abang le mihem kidelto gin pou akijan ahi. Kakilhonpi pa chun, ngai lhon hih in lang, bu chu kineh va lhon in lang kichol lhon in, duty kipoh lhah lhah ute atin, bu chu kakineh va lhon in kakichol lhon tan ahi. Bu kakineh va lhon a kakichol lhon vang a chun kana imu thei deh pon, buh sunga kalup pum a chun kamit kahah in thil chaloh chu kangai lhi jingin ahi. Kaloipa kavet le la ana imu lhu tan, ka imut thei ngal ngal lou jeh chun kakithouvin kei jong gollhangpa chu katoukhompi tan ahi. Jan hung sot cheh cheh le gamlah chu agimnei cheh cheh jing tan ahi. Kakichat man a chun mei chu thiman louva chun kong jeng jun a chun katih tih jing tan ahi. Hichun gollhangpa koma chun, He u, gamlenga nache seh le hitia hi um teitei ji ham, tia kadoh le, aman jong abang le hitia aum jin, abang le athip ji e atin, hichun kin jong angaina banga la a kichat lou ding kati vang a chun thil umdan ho chu agimnei lheh jing tan ahi. Chuin gollhangpa chun, nang nakichol lou ngal ngal dile nangin duty hin pon, kei chomkhat hung kichol inge, anti vang chu kakicha e, imu hi o, kachanga katou nom poi ti di chu la, pasal toh mo val kasa in kin jong, henge khoh poi, kichol o kin, duty pon ange katin, kakicholsah tan ahi. Gollhangpa kichol jouva chun chomkhat seppi vang chu athip deh tan, kin jong athip le kichat jong aum mo dom e tia kaga gel laitah chun kamasanga nangboh lah khat ahung chat in, hichun kin jong ging keu chan kaven ahile, meivah a kona chun mit ni hin kou let let na eivet chu kahin mu a chun kapum a chun kakithing tan ahi. Hichun mit phelouva chun kakiveto lhonin ahile sakhi dan a chun kahin mu a chun kin jong imadang gel louva meipum chu kap teitei di chu kathanopna khat ahi jeh chun meipum chu olchan kaladoh in, phatah a kadoi toh chen in, double barrel ahi jeh chun kinon jel a kap ma kap deh ding katin, kakap tan ahile athi tapon, aumna a kona chun achom in, akoma thingphung kom a chun achom phei tan ahi. Kameipum gin a kona chun kaloipa toh gollhangpa chu ahung kingkhang lhon in, kaloipa chun, sakap eihisah in, nakap kha hinam tin eihin dong pai in, gollhangpa vang chun ipi kakap ham chu ahet jeh chun, hoilam gei hitam eitin kin jong, hichun kin jong kakhut a la kakoh ngam tapon, kicha sasa a chun kaga koh in ahile, kakohna a kona chun hiche sakhi chu ahung kihe in, mihem hingal louva chun mihem lim tabang a chun ahung kihedoh tan ahi. Chuphat a chun thing chunga chun akal touvin, thingbah khat a kona chun eingih pan tauvin ahi. Hitia eihin ngih uva chun huipi hattah chun ahung nung tan ahile, kamei u la adung avai a mut lele jing, athi ding deilou jeh a thing tampi kaset khum kit un ahi. Thil umdan chu aval phat a chun gollhangpan kameichang pohna bag a kona chun sum eng thingset a kisem meichang chu alan, hia chun akap tan ahile meichang chun alhoh mang paipai tan ahi. Chujouva chun huinun jong athip chet kit tan ahi. Khovahna ding la asot nalai in, mei kateh uvin katou khom un ahile, kaumnau chu mihem khat in avel kol bang a chun kahet phat uva chun, mei chu kalah a kadop sanga kavet le, vo henu, min a mu dinga jong dei umlou. Mei khat kikhailih hiding ham, akikhailihna khao aki-o in, kaumnau chu eivel kol uvin ahi. Alim chu la vet ngamsan jong ahitapon ahi. Hichun kaloipa chun amumu a chun mihem lim a amu kit in ahi. Hichun kaloipan thil umdan ahoilou jeh chun achanga aum chu adeilou jeh a chun mihem mit a akimusah jeh chu mihem dan a chun agel in, apui dinga ache chu keinin jong kakham man lhon tapon, alhai chu apui mang paipai tan ahi. Hichun keinin jong kaloipa hol dinga chun thildang sese kadalha lhon in, meipum toh meichang toh meikong chu kakidet lhon in, anung chu kadel phei lhon tan ahi. Kaloipa chu la thilha puimang ahi jeh chun ageina lam ana kihe tapon ahi. Kaloipa pu in gamla a nakihol mo jongleu kikouto hih uvin ati chu kan haimil liu tan. Kalungdon val jeh chun kaloipa chu kakou tan, amin kahin sam pan tan ahi. Gollhangpan sam hih in tin eipho got laitah chun agal langa kona chun kaloipa o toh kilou khat in eihin donbut tan ahi. Gollhangpa jong alunggim val jeh chun eiphot nom tapon ahi. Hichun kaloipa chu kakou kit in ahile, anai jep ma kona chun eihin hou kit in, gollhangpan khatvei kou kit in eihin tin, kakou kit le eidonbutna chu anai cheh cheh jing tan ahi. Hiche phat na chun gollhangpan kou tahih in, jan noiya hitia agangchel a chat thei chu mihem ahipoi tin guhthim a chun kakol a chun eihin seipeh tan ahi. Ahin kaloipa ameisanna kah a gamla a achanga um ding chu kadeilou jeh chun, gollhangpa sei ngai talouva chun amin chu kaga sam kit in ahile, thingbah khat chu ahung poh lah in, chujouva chun keini umna koma thingphung chung chu ahung poh lah kit in, hichun keinin jong thingphung chung chu kaga ve lhon in ahile, alu umlou thilha khat chu ana tou chu kamu lhon tan. Hiche thilha chu kakouna a chun eihin donbut kit tan ahi. Chomkhat setpi atouvin keini jong ima seilouva kathipbeh lhon phat na chun alu umlou chu ahei lele in achomang kit tan ahi. Achomang jouva chun kaumna vel lhon chu a-ui lha jingin ahi. Eidonbut kit pet lhon a chun keinin jong ana donbut be kit lhon leng iham khat vang eilo tho lhon inte. Hichun apot pot na chun keinin jong kaloipa hol dinga chun kalhai phei kit lhon tan ahile, kakom kavel lhon a chun mi khat in eihin jui bang khun kahe lhon in, kakinunghei lhon a kavet lele ji lhon phat le la koima kimu kit jilou. Hiti chun kalhai kit lhon phat le kanung lhon a chun alhai gin kaja ji lhon in ahi. Alim kimulou khat in jan noi a gamla a inunga kona eihung kidel chu thil nom ahipoi e. Kanung lang chu ajat toh kakichat toh kakop le kalhai hat cheh cheh tan ahi. Hichun gollhangpan jong kei jong ajou le lhaimang get inte tia kanung ahin del chu kei gel dan a ama jong kicha kahisah a, kasanga lenbon akichat thei le katin, kakichatna chu asang cheh cheh jing tan ahi. Chomkhat jouva keng khonung chu akijah lou phat na chun eihin jui lhon tapoi, ding tan ahin tin hichun eijui lhon lou phat na chun keini jong jingkah lang le hol tate kati lhon in, ol ol a chun kabuh sonna mun lang u chu kahin jon phei lhon tan ahi. Keini jong imatalouva chun jingkhovah chu kanga tho lhon tan ahi. Jingkho hung vah vah chun bu neilouva chun thil ho kagotup lhon in, kaloipa hol a chun kapotdoh pai kit lhon tan ahi. Kei chun kaloipa mipum chu kaputpi in, adang chu gollhangpan apon, kaloipa hol a chun kahung doh lhon tan ahi. Ama hol a kavava lhon le ichen ham khat kajot jou lhon a chun twi gin kaja lhon in, akom kanai phei lhon le twi panga kaloipa khohelouva aum chu kamu lhon a chun kadellut pai lhon in, twi kathekhum lhon le ahung khangdoh in, jan nilhah a chu hoilai ipi nati ham tia kadoh lhon le kapotdoh jouva chun hiche numeinu chun mun khat a eipuilut in amun chu anop dan dan chu asei ding dan jong aumpon ahi. Katou pet lhon a chun agal langa nangni nahung phei lhon chu kahin mun, kakou lhon le neijahpi lhon pon. Nakom lhon a kahung lhun a chun nading lhon in, nakihei lele lhon in najam lhon e. Neingah lhon in kati a kapenpen vangin ngah jong neingah khelkhel louva chun nalhaimang paipai lhon tan. Kalelval phat in kalhai jou tapon. Kadangchah toh ahile twi dona kahung le kalelval a ka imut lhuh paipai ahi tin ahin seiyin ahi. Aumdan chu thilha hon ana puimang u dan ahi. Gollhangpa chun, nangni pi hin dao napo lhon poi, eiti lhon in, kile taute, thil umdan ahoi poi, eiti lhon in, kahung kile tauvin ahi. Meichang chu la thum ham bou kikapdoh nalai. Gollhangpa koma chun, he u, ihung ngal ngal u le mo in kile poute, katin ahile aman jong akhoh poi. Ikile phei toh kom in lampi panga chang phei peh ute tin, sachan toh kom a chun kahung kile tauvin ahile, kom khat a chun sakhi khat kamu uvin, hichun kom sunga kap den ding chu ahah jeh a chun sa ahin no ding le akap ding kakilheng tauvin ahi. Hichun kaloipan, kin kap inge, tia achuti sei phat na chun keinin jong kanoppi lhon tan, kahin hoi pan lhon tan. Ahung chopdoh a chun kaloipan akap in ahile, alujang tah akap khahpi in amun a chun akipei lhu den tan ahi. Sakhi chu kahin kipoh lhon in kahung kile uvin, meipum chu kakap nom jeh a chun meichang eipeh ho chu nang lah a vacha po kakap in, hiti chun nilhah hi masang a chun khosung kahung lhung tauvin ahi. Anilhah a chun sa chu kathat uvin, khosung mipi ho toh golnop tabang a chun kasakap u chu kakihon uvin, kanekhom uvin, gamlenga kache uva, kathilto ho chu kaseikhom uvin ahi. In kakile lang lhon a chun lampi athah lang pa kahin ho lhon in, ima agimnei vang kahin toh lhon tapon ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe eina bolcheh peh kit diuvin kahin temsuh kei kit uve.